KSA General Secretary George Timung lahin pen jai kathar phan kar bokpon alam nangli tum ladak pan nilip APHLC pen PC lamvoi ma kethak hangtung to Fransi la solam the putha nilitum nilip constituency hoi pen nili keni kang tung la hello inglong pho KSA General Secretary KSA George Timung kani yelam the bangke nilitum totally la bangke pinnem lo atheke KSA George Timung kani je la son hello jai kathar la penhala pu ahe masorta kathar jola solam the pensi ka pacheropsi course semen alam ke wan la banke nilitum kroi kroi jong si la son jong si personal tekji protante hala akehai Dr. Thomson Rongpi non asupu mongwe Rongpi alang ke non sitting nominated MSc la tangte hala phan choi puai da ke hala ta Dr. Thomson Rongpi a piso ta Rongpi pu siche tok la tangte hala phan puai da choi la di jong si hala phan puai he pulote la puta pupe da nampo kai jai sa kanta la si la ke totally inglong pho KSA atoma phan anong no sikejo pusinili pudamji athe kadok ka inglong pho KSA atom la dak dodun pekte a president miljeng kro KSA yok kami la dak awe tangte la tumang bong da ko pinika chi tonte doma matangte miljeng kro KSA phan ke KSA tuliram ronghang nam mune de ramat hala phan bang nam undet sila phan to paning ye choloma akoi sinili puramang tung bang la hello alang tum inglong pho KSA to phan KSA Barnabas killing alang li phan ke chu ke dam tang VGR along le alam ki ahut ing doi lap pen kang check di aset pik la ke tuliram sara amit hang masi KSA to man kang doi lo kang check lo tante hala suhut di posi tuliram ha KSA phan press meet bihai dalo bihai nai alam phanta jongsia hok la sonyong si aki chok che tuman kang sai ji ki puji ki dinji pulotang te hala Dr. Thomson Rongpi tuman ta putha hala bang pupede akola tuliram rong hang akhai ame thang jokame KSA tuman tala an kang check pen kiri si nalo nang Barnabas killing to si aset he pik tante KSA tu malan kibi tante kentelan tum choi press meet ke dora tuliram roha phan pu hai delo lake partially lake da son du koklo la sila sona banke chokche lake ni tum totally condemn lo nilip APHLC pen banke nangli tum ki pudam ji pu banke George Timung personally si jai kathar phan ke attack person lobo o lake la son si bangi joilo atheke jong si personally jai sarpan ke attack ka li pulotang te KSA tuliram nong hanga phanta me KSA tum mala an ki pula an ki vi tanda kelam tum alang phanta pu unai pu hai nai di mon alang phanga pu hai da choilo tande la solam theke wan pen la hai alam jume juno KSA jai sarphan ar bok ko APHLC phan paramji tong alang to mathama lake une non ke lage khai longria pharman si karjab lake ni tum rat karbia khai tum chini pe me to tangte la som dak si pini yang ko lam ding road KSA ahin pen jitu kache song pon man the ka protest pon la so jai ka thar atumi la George Timung press statement phuthak pen angko la tum da kache song pon thu badopon la so phuthak nangli tum APHLC ben pilo puji la bang so alama bang ke nilip constituency APHLC ahin pen nilitum totally condemn pon lo George salang litum kaning je pon alang litum athapi mes ninje nai pus nilitum dag nilip constituency APHLC ahin pen ke nilitum alang liphan totally condemn lo athepi lo pulotangte elitum jai saraphan alang litum ka condemn ki putot ki pusit piloma pulotang te alang li ki thekser pana potsi alang li phan langun elo pusni li tumke matha ponlo
la pen jai sa raham asor ke kathar pi pusi jaltum ke jerchikle klesi chen de pusalang litum pache thang lo ante nilitum ta ako jongon thupo dak nilip panjana lo prohanto rompi alang li ke ente tu sepi le ke en kalima chijong nang kulutang ke nilitum ta do la se la prohanto rompi ke en ke tu sepi kalima ante la ke la se la son thak se nilitum ta jai sar ke en bang ke alang li ke alake tuteli karbi kali lake adivasi la pen bingoli lake aleng kali ente pipo selang tum la po analam kapathelo lalo nilitum ka condemn pon ke exactly alang litum kaning je alam chokche punilitum ke matha dam la pen nilitum ke jong dan ke lalo lasi KSA tuma phan ke BJP tum si nam de da posi alang litum kalili alam seta alang litum phan kapaning je ke la hello tangka pen si alang litum phan aron ta pachini ne dalo tangka pena joinin selang itu mapan amek ta pacecar dalo mat pan si ki punai ni ma kupi si kanin je nang ma kolang litum kachimi dam deda KSA atum ke latuma songa bangke nilitum lakadu kami pan mo pen ki posan ta seni tum jong pet pe bons time Thomson Rongpi le pen George alang litum kaning je ke lake tangka ajoine si alang litum ning je lo posini litum ke dang nilip APHLC ahin pen ke nilitum ke jong pon lo tangte non nangko nang litumang bong nang chetong dun Central Pen Women Wings ahin pen Secretary in charge do alang li PC puji sobuta akero pilo media atuma panstami la pen ke dak pini nili nanga chetong dun ke atumi nilitum ke borpung damlo hala dak pen nanga chirui pen pini dadang nili pahawar la dak nilitum dak panjan PSLO ladak pini mazoning tadolo BJP pen Congress nache BJP pen APHLC nong nache tong dundet pen puthot nilitum ladak ke sodak pen nilitum ke lamvoi ke lake nilitum ke thak nang kokpo la pen rada bhan pachini dak nang kokpo pia pot pulotang te ake hai sir jai kathar sir IAS retired officer alangli ki inut man peng kang tuinaya bang alangli ke kachini ajakong alang li dope me bang lapen alang li ahem asor ke totally kar bi aok avi kali alang li ahem asor ke mane adha ke adivasi lo lapen ke bengali alang li hem asor ke kar bi kali lasi labangso alam ke so dak pen aprang ke charipon ake hai kachewoi tang let harsing ronghang recho ke dohut habe pin po atum pen halabang so ahut chingwai pon loke radet thelong loke chini loke radatum lapen radatum chini pensi labang so alam ke pangsam loke komat loka pangsam lake recho harsing ronghang kido bom ahut lapen habe pin potum chingwai pamelo lada ki thang ki chok chawe ake hai jai kathar sar ki alang li hema sor ke bengali lapen adivasi upen recho atum habe pin potum than pachini pamelo dake thang ta ladake ake hingno ake chokche ake hai jai kathar sar awe pusi hadak piklar dak loke kalang makali a hok pet alam bange chini pamelo hala bangso ahut si hala bangso ning kana husi than pemelo tangte piniar ni kopia posi ake hai jai kathar sar phan puthot ako thar ma alam rui thulam dadlo lapen hala bangso hut recho lapen habe pin potum kipu alam nalitum KSA hala Thomson Rongpi George Timung nalitum banghini kachini ajakong avedaklo kalang makali recho lapen habe pin potum hala bangso aning kanahut puatlo kumat abang pu abang phisi akai jai kathar sarphan puthot labang so lam ruilem dat pen ki putu abang aphan ke puthot labang ke kachingwai do pon thunang kokpo poson si hala so hut che parai pon edlo tangte pini kopia posi ruilem dat lo Thomson Rongpi
ake hai lapen George Timung ake hai kopi posin nang litum jai kathar sar alang di phan chor tuk lam dat lo lapen alang di phan chupu lam dat lo alang li ke ahok aphan si karja all party hills leaders conference APHLC aparmansi alang li titi burbur alang li kachisong pimi aposi alang li phan ke issue avipinta issue kapado problem avipinta problem kado kepado lake rat atum lake chisong veji to tang te ante nangli tum pulo je antin da KSA asong aphan le ka sor kali ni tum ke bon sida me George Timung Lapen Thomson Rongpi son KSA men pen la son ke claim tabare bhan ge nangli tum pila budam ji laki chok si det lo lasi ladak ki chipa chok ignon ake hai Thomson Rongpi lapen ake hai George Timung nangli tum ta ki thek ser abang phulo nangli tum ta DMA University ki tang atum lo lasi ili tumang bong nangli tum jang si jong bom lang plunti nangli tum KSA aroke anong juno dakpo lapen anut kaprik KSA atumaphan thangna ta ladaki pudam ave only Thomson Rongpi akihai lapen akihai George Timung nangli tum ta laki jong areda bangke ington iklona pipot ilitum karbi lapen inglong akhai ilitum ahok asong japo akihai jai kathar sar along ka Charlie dunain do piklang tangte ante Thomson Rongpi Lapen George Timung ke claim son ke lake political le ke chuen budang budamik poma kalam nili tum pen ye la son su jong kon thip lo to chokchi lasi BJP tum tangka nang ibang chom beto nang litum la Thomson Rongpi pen George Timung nang litum la puson ke claim lama nilipudam dakji ake hai sar merjeng kro alang like KSA kapang rup ji phan aning hang piklo 2015 pen 2017 aning kan anta alang li kapang rum ji aning hang piklo seta piniarni alang li lam ta arjuje de lasi merging crow aphan ke nang li tum alang li long ka charli dunangi do pikla ka chepa bihe ka bang lapen alang li sarbura merging crow ake hai president KSA long po alang li sarbura ke inut ahok ke asong ja po binaw inut tok bang abang binaw lasi alang li merging crow along ka charli dunangi dolang nang li tum Thomson Rongpi pen ake hai George Timung la lo chiputot nang nelo